Luna et Lila, le plongeon du courage. C'était un matin lumineux dans la forêt. Les papillons voletaient entre les fleurs et le chant des oiseaux remplissait l'air de joie. Luna, vêtue de son pyjama bleu à étoiles et tenant son ours en peluche, marchait joyeusement vers la rivière, entre les grands arbres. « Quelle belle journée pour un plongeon !» dit-elle tout excitée. En arrivant au bord de l'eau, elle posa son ourson sur une pierre et sortit de son sac un maillot de bain bleu à étoiles, identique à son pyjama, ainsi qu'une bouée jaune en forme d'anneau. Elle l'enfila avec enthousiasme, prête à se jeter à l'eau. Mais juste avant de faire un pas dans la rivière, elle entendit un petit soupir derrière les buissons. « Bonjour !» appela doucement Luna. Derrière les feuilles apparut une petite capybara. Elle avait de grands yeux doux et portait un joli maillot de bain de couleur violet. On voyait bien qu'elle voulait nager, mais ses petites pattes tremblaient. « Quelque chose ne va pas ?» demanda Luna avec un sourire gentil. « Je m'appelle Lila », dit la capybara en baissant la tête. « Aujourd'hui, j'ai mis mon maillot préféré parce que je voulais nager pour la première fois, mais une fois ici, la peur m'a arrêtée. »« Et qu'est-ce qui te fait peur, Lila ?»« Je ne sais pas si je vais flotter ou couler, et j'ai peur qu'on se moque de moi. » Luna s'assit à côté d'elle, en serrant sa bouée contre elle. « Tu sais, moi aussi j'ai déjà eu peur, mais j'ai appris que les peurs deviennent toutes petites quand on les affronte avec quelqu'un à ses côtés. » Lila la regarda avec curiosité. « Toi aussi, tu as eu peur ?»« Bien sûr, mais ça ne m'arrête pas. Tu sais pourquoi? Parce que j'essaie petit à petit. Et si tu veux, je peux t'accompagner. Aujourd'hui, peut-être ton tout premier plongeon. » Lila hésita, mais l'éclat dans les yeux de Luna lui donna du courage. Elle hocha la tête. « D'accord, mais seulement si tu restes avec moi. » Elles marchèrent ensemble vers l'eau. Luna entra la première, la bouée jaune autour de la taille. « L'eau est parfaite !» s'exclama-t-elle. « Allez, mets juste tes petites pattes, comme quand tu sautes dans une flaque, mais encore plus rigolo. » Lila s'approcha doucement, une patte, puis l'autre. L'eau était fraîche, mais pas effrayante. Luna lui prit la main, et elles avancèrent ensemble jusqu'à ce que l'eau leur arrive aux genoux. « Regarde, bouge tes pattes comme si tu dansais, » dit Luna en dessinant des cercles sous l'eau avec ses pieds. Lila l'imita, d'abord un peu maladroite, puis de plus en plus confiante. Et tout à coup, elle flotta, juste un petit peu, mais assez pour éclater de rire. « Je flotte, je nage !» s'écria Lila, étonnée et heureuse. « Tu savais déjà le faire, tu avais juste besoin de croire en toi », répondit Luna en l'applaudissant depuis sa bouée jaune. Après avoir joué et éclaboussé ensemble, elles s'allongèrent sur une pierre tiède pour se sécher au soleil. Le maillot violet de Lila brillait de gouttelettes et son sourire était plus grand que jamais. « Merci Luna, tu ne m'as pas seulement appris à nager, tu m'as appris à être courageuse. » « Le courage a toujours été en toi, Lila. Tu avais juste besoin d'un petit coup de pouce et d'une bouée jaune, » dit Luna en riant. Depuis ce jour-là, Lila devint la nageuse la plus joyeuse de toute la forêt. Et chaque fois qu'un ami avait peur, elle disait « Si j'ai réussi, toi aussi tu peux. Parce qu'on a tous besoin d'une amie comme Luna pour faire le premier plongeon. » Et le soleil s'est caché, la lune est arrivée et le conte est terminé.